Sì Non sta giù Ah io ho il mio buco qui, li vengono da qui, guarda Guarda che bel buco che... Sì sì Che mossa fanno? Ah fanno la mossa che bassano, bassano e vengono qui Sì sì, guarda che le due hanno preso eh Eh se non li vengono più Eccole, eccole, sono sopra il capanna Non ti mostro, sono alti ancora, sono alti Han preso eh Diamogli in questa più basso Diamogli in questa più basso Guarda che stavolta, sono rivettia Bravo Guarda Andri, una qua Una qua, una palomba, manda i piccioni E' fuori i piccioni Là, là, laggiù, laggiù Dio beh, se ce l'abbiamo ammattata in là eh Dio beh, se ce l'abbiamo ammattata in là eh Dio beh, se ce l'abbiamo ammattata in là eh Ma se non fai così, vanno via tutte e tre Io gli avevo ridato i piccioni Se non fai così, vanno via tutte e tre Andri No no ma... ... ... ...